Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Ai Magno, ne'ebé mak daudaun ne'e iha ona Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili. Atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e nasaun husi nasaun Portugal to'o ona iha Timor-Leste hodi partisipa iha Jogu Desportivu CPLP ba tinan 2025 ne'ebé Timor-Leste mak sai hanesan umanna'in. No daudaun ne'e totál delegasaun hamutuk 150, kompostu husi modalidade oin ualu ne'ebé mak sei mai kompete iha jogu desportivu refere. Tanba ne'e ida-ne'e mak delegasaun sira no mós inklui ho atleta. Bem, bem. Sira ne'e mak kolekta ne'e bukan saida ona. Di'ak, atu informa ita-boot sira katak parte husi komisaun organizadora liuhusi protokolu sira simu diretamente delegasaun sira ne'ebé mak tun ona husi aviaun ne'ebé mak ho marka aviaun Aero Dili. Atleta sira ne'ebé maka prontu ona kompete iha jogu desportivu ne'e, hodi kompete iha Di'ak, dala ida tan ami atu informa ita-boot sira katak ida-ne'e mak delegasaun husi nasaun Portugal nian ne'ebé mak to'o ona iha ohin loron, loron 17 fulan Jullu tinan ne'e hodi kompete iha eventu internasionál jogu CPLP ne'ebé mak Timor-Leste mak sai hanesan umanna'in no daudaun ne'e delegasaun sira ne'ebé to'o mai hamutuk 150 pessoas, ne'ebé kompostu husi modalidade ualu ne'ebé mak hanesan modalidade futeból, basketeból, voleiból, inklui taekwondo, karate no sira seluk tan. Full day, full day, full day. Kita mau foto-foto nih. Di'ak, dala ida tan atu informa ita-boot sira katak ida-ne'e mak ita-nia delegasaun husi nasaun Portugal ho totál 150 pessoas ne'ebé mak to'o ona iha Timor-Leste hodi partisipa iha jogu desportivu CPLP ba tinan 2025. Total 155. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka delegasaun husi nasaun Portugal ne'ebé to'o ona mai ita-nia rai. Atu informa mós ba ita-boot sira katak iha loron 19 Timor-Leste sei hasoru Portugal. Iha ida-ne'e mós hanesan momentu istóriku furak ida ba iha ita-nia rai. No Timor-Leste bele asiste direta iha ita-nia rai laran. No daudaun ne'e delegasaun sira-ne'e mak to'o ona iha Portugal, hanesan to'o ona iha Timor-Leste mak hanesan Portugal, no daudaun ne'e ita akompaña sira ba iha sira-nia fatin deskansa hanesan iha hotel sira. Ada biar atensaun. Atu informa ba ita-boot sira katak ida-ne'e maka atleta nasionál husi Portugal nian ne'ebé maka iha loron 19 sei hasoru nasaun Timor-Leste. Jornalista bersaing. Leno Felipe. E aqui, né, atu informa ba ita-boot sira katak iha ne'e diretamente husi mascota Bingo ho Anoi. No mós inklui ho voluntáriu hamutuk mai konsentra ne'e hodi simu diretamente delegasaun sira ne'ebé mak to'o ona iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro. No akompaña mós husi mascota husi Ano ho Anoi ne'ebé mak simu direta delegasaun sira. Nossa expectativa é realmente competir, mas fundamentalmente estreitar os laços dos países da língua oficial portuguesa e entre os países que falam a língua. Este é o convite, a decisão, não sabemos o que é que nos vai esperar, o que é que vamos encontrar aqui, mas esperemos encontrar, para já, uma coisa que estamos a encontrar é amizade e cooperação entre os povos que falam. Quantos jogadores que vão estar aqui? A nossa delegação é de 105 pessoas. E, não, o voleibol é só Sim. O que que você sentiu quando veio para Timor-Leste em primeira vez? É uma sensação de alegria muito boa. Vir cá ter com o nosso povo irmão e fazer com que esta troca desportiva seja muito positiva para todos nós. E daí você compete na modalidade onde? Karatê. Karatê. O que que você acha quando contra atleta em Timor-Leste? É a primeira vez que estou aqui, não conheço como vai ser, mas penso que é uma boa experiência para todos nós. A esperança. É uma boa experiência para todos nós, sim. Nós trazemos quatro karatecas. Quatro karatecas. Sim, por quilos. Sim, duas raparigas e dois rapazes. Por categoria. O nome, o meu? José António Chagas Mendes. Sou diretor da Federação de Karatê. A nossa expectativa é ser medalhados, ficar nos primeiros lugares, mas acima de tudo fazer uma boa troca de experiências e de grande amizade. Obrigado. Muito obrigado. Realidade, atu informa maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming katak ida-ne'e mak ita-nia delegasaun husi nasaun Portugal, ne'ebé mak to'o ona iha tuku 12 oras Timor-Leste, no daudaun ne'e sira sei lokaliza fali ba iha sira-nia fatin toba iha otél ne'ebé maka husi komisaun organizadora sira prepara ona. Ida-ne'e kompostu husi totál delegasaun hamutuk 105 maka mai, hamutuk ho modalidade ualu ne'ebé sei kompete iha eventu desportivu Jogu Sepak ba tinan 2025. Ida-ne'e maka terminál atleta nasionál husi futeból nian ne'ebé mak daudaun ne'e sei prosesu hela atu halo ultrapasa ba iha sira-nia fatin deskansa iha otél. Obrigado. Bem, seja bem-vindo. Olá, pode entrevistar um pouco? Oi, tudo bem? Como chama? Tiago. Tiago. Seja bem-vindo à nossa. Obrigado. Sonho. Tiago, para entrevistar um pouco. Entrevistar? Sim. O que que você sentiu quando veio para Timor-Leste? É uma experiência única. Eu nunca tinha viajado antes para competir pelo meu país. E assim que isso já me faz chegar um bocado mais onde eu realmente queria chegar. Representar o meu país é uma coisa que eu gosto de fazer. Eu nunca imaginei que ia chegar, tipo, até aqui, a aceitar no atletismo. É uma coisa espantosa. Por mais uma vez, a modalidade que você... Atletismo. Atletismo. O que que você acha quando contra Timor-Leste? Correr contra Timor-Leste? Sim, sim. Epá, eu não sei bem, eu nunca vi Timor a correr, nunca vi assim muitas provas de atletismo. Realmente entrei neste ramo há pouco tempo, foi relativamente recente, 3 anos. Não tenho muita experiência ainda, mas acho que vai ser uma experiência única e divertida. E a expectativa? Expectativa? Eu espero fazer recorde pessoal e ficar em primeiro. Nome completo, nome, nome? Tiago André Barros Santos. Muito obrigado, bem-vindo. Tenho 16 anos. Oh, yeah. Muito obrigado. Nada, nada. Maluk haree-na'in kanál YouTube live stream, ida-ne'e maka ita-nia delegasaun husi nasaun Portugal ne'ebé mak to'o ona iha Timor-Leste, iha oras tuku 12. No parte husi protokolu sira mós mai simu direta hodi lori sira ba iha sira-nia fatin deskansa nian. Ida-ne'e mak delegasaun husi nasaun Portugal sira. Obrigado. Obrigado. Sala, sala. No, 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 no. 101. 105. Oh, Timor-Leste é muito quente. 105. 105. Di'ak maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming, ida-ne'e maka ami-nia live streaming ba iha aeroportu ne'ebé delegasaun sira husi nasaun Portugal to'o mai ida-ne'e maka ikus no rohan, permite sei akompaña nafatin iha entrevista badak sira iha notísia tuirmai.